Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы жамагъат. «Иманлы болугъуз» деп аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Къарап къарагъынчы, Къурман байрам да жетишди. Аллах къууанч бла келтирсин. Тилеклени, дуаланы, къурманыбызны Аллаху Тагъала къабыл этсин. Къурман байрамны юсюнден, аны даражасындан ауаз береди бизни студияны бюгюннгю къонагъы, Архызны имамы Ёртенлени Казбек хаджи. Альхамдулиллях, ассалату вассаламу аля расулиллях. Къурман кюн жетгинчинге ары дери Зулхиджаны 10 кюню келеди. Зулхиджа ай киреди, аны 10 кюню ашхы кюнле, Аллахны аллында бек сыйлы кюнле. Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассалам айтханды: «Аллах эм бек сюеди ашхы ишлени ол 10 кюнню ичинде», — дегенди. Сахабала соргъан этгенле: «Я Расулуллах, Аллах жолунда чыгъып, къазауатха кетген адамдан», ол заманда энди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам заманында, «андан да ашхыды?» дегенде, «Андан да ашхыды», — дегенди. Ол кюнледе ашхы ишлени Аллаху Тагъала андан эсе да бек сюеди дегенди. Жангыз, дегенди, ол жолунда чыгъып кетип, не рысхысы, не жаны къайтмай къалгъан озаргъа болур дегенди. Къалгъанны киши да озаллыкъ тюлдю дегенди, бу 10 кюнню ичинде ашхы иш этген адамланы дегенди. Ол Къурманнга дери, Къурман кюн 10-чу кюню болады Зулхиджа айны. Ары дери ол 10 кюнню, тогъуз кюнню сууаплыкъ этип, не къадар адам ораза тутуп, садакъа берип, ашхы ишле этип турургъа керекди. Артыкъ бу кюнледе Аллаху Тагъала артыкъ бек сюеди. Андан сора ашхыды бу кюнледе ораза тутмакълыкъ, садакъа бермеклик, жууукълукъну тутмакълыкъ, ортаны жарашдырмакълыкъ, ортада, къайдам, ары дери жууугъунг бла бир кёл къалдынг бар эди эсе да, аллай затынг бар эди эсе, аны да жарашдыр, ол затынгы да тюзет, не да бир тенгинг бла, адамынг бла, къайдам, бир дауур болгъан жеринг бар эсе, аны да тюзет. Аллахны аллында сууаплыкъ аллыкъса, биринчи барсанг артыкъсыз да. Биринчи ким ортаны жарашдыра эсе, сууаплыкъ андады. Экинчиде ол сууаплыкъ жокъду. Ол себепден аны, андан сора тогъузунчу кюн Арафат кюн болады. Арафат кюнню экинчи кюню Къурман кюн. Арафат кюн, Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассалам айтханды, ол кюн Аллах субханаху ва тагъала жаханимни отундан эм кёп миллетни башына бош этеди дегенди, къутултады дегенди, къутхарады дегенди ол кюн. Ол кюн адамла тилек этген кюн, хаджилик къылгъан адамла ол кюн Арафатда сюелип Аллахдан тилек этелле. Ол кюн Аллах субханаху ва тагъала мёлеклени аллында махтанады къуллары бла, дейди. Ол кюн айтады, къарайды, дейди, жууукъ болады, дейди, къулларына, эм да айтады, дейди, мёлеклеге: «Къарагъыз мени къулларыма», — дейди. Ол адамла хадж къылып, юслерин да букъу басып, ол немеде, къум тюзде, ала келип, къолларын да кётюрюп, Аллахдан тилейдиле. Аллах субханаху ва тагъала айтады: «Къарагъыз мени къулларыма, не дейдиле была?» — дейди. То есть мен аланы тилеклерин къабыл этерикме, не зат тилейдиле деп, Аллах субханаху ва тагъала мёлеклеге эс бёлдюртюрча, артыкъ эс бёлдюртюрча ол къулларына, эм да аланы тилеклерине, и Аллах субханаху ва тагъала аланы тилеклерин къабыл этеди. И ол кюн жаханим отдан кёп адамны къутултады аланы тилеклери себепли, аланы къуллукълары себепли, ол Аллахны разылыгъы ючюн бир зат этерге кюрешгени себепли. Ол тогъузунчу кюн. Эм да ол кюн артыкъ ашхыды ораза тутмакълыкъ. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, Арафат кюн ораза тутхан адамгъа Аллах субханаху ва тагъала 2 жыл гюнахын кечеди, дейди. Ол жылда, келлик жылда. 2 жыл гюнахын Аллах субханаху ва тагъала кечеди дегенди, уллу харамланы этмей эсе, уллу гюнахланы этмей эсе. Андан сора 10-чу кюню болады Къурман кюн, гъыйыт кюн. Бу бары да Аллахха къуллукъгъа киреди. Ол гъыйыт кюн да, Къурман кюн тюз къууанч тюлдю. Ол кюн Аллахха къурман этебиз. Аллахха къурман этебиз. Анда кесини бир белгили затлары, борчлу затлары, этсенг ашхы болгъан затлары борч болмагъанлыкъгъа, ол себепден ол затланы да эсгерирге керекбиз. Гъыйыт кюн эртденбла адам тургъанлай, эм ариу кийимлерин кийип, миск жагъып эр кишиге, дейди. Андан сора кесин къурап, эртден гъыйыт намазгъа барыргъа керекди. Гъыйыт намазгъа барады, намаз къылады, андан сора къайтып келеди да, къурман малын кеседи. Ашхыды, игиди ол кюн эртденбла ашамай барсанг. Сёз ючюннге, ораза байрамда ашхыды, игиди биринчи ашап барсанг. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны сюннетиди ол. Къурман байрамгъа эртденбла ашамай бараса, къайтып келесе, къурман малын кесесе да, аны эти бла биринчи аны ашасанг ашхыды. Ингирге дери сакъламайса, ораза тутханча ингирге дери сакълап ауз ачмайса, аны кесгенлейинге, хо, кесгенлейинге, аны бла бир зат, сен къууурдунг да ашадынг. Игиси алайды. Алай ашап барыргъа да боллукъ, но сюннетди, ашхыды, игиди. Сюннет десек, не дейбиз? Сюннет десек, Аллахны аллында артыкъ сууаплыкъ алабыз. Ол себепден ашхыды алай этмеклик. Андан сора келип ол къурман малыбызны кесебиз. Аны ашхысы, игиси, биягъылай сюннети, юч бёлюп, бир затын юйге къояса, экинчи бёлюмюн хоншунга, тийренге, эм да къонагъынга сыйларгъа, и ючюнчю бёлюмю да джарлылагъа бермеклик. Ол халда аны да алай юлешесе. Эм да боллукъса, саулай барысын да садакъагъа бериб къояргъа. Аны ючюн да артыкъ сууаблыкъ, сёз ючюн, юйюнде эти бар, къайдам, къурман малындан кесимча бир джукъ ашайма деген, биширди да, бир зат ашады, къалгъанын барын да чачды да къойду. Ол заманда сууаблыгъы артыкъ уллу. Алай а, къайдам, къонагъым да кёбдю, адамым да кёбдю деб, кёбюрегин юйде къойгъанлыкъгъа да, аны да хатасы джокъду, аны малы да къабылды, иншаАллах. Къурман мал къаллай болургъа керекди? Къурман малгъа кесерге болады не тюе, не ийнек, бугъа, гаммеш, не да къой, не да эчки. Башха тюрлю зат кесерге болмайды. Ма бу затладан кесерге болады. Аланы, сёз ючюн, адам тюе кесе эсе, эм азы бла 5 джыл болгъан мал болургъа керекди. Ийнек, тууар кесе эсе, эм азы бла 2 джыл толу болгъан мал болургъа керекди. Эм да къой не эчки кесе эсе, эм азы бла толу джыл болгъан болургъа керекди. Алай а эркинлик бергендиле къой малгъа, былай уруб ёсген семиз мал эсе, джыл джарым болгъанда, 6 ай болгъан малын да кесерге боллукъду, алай а эчкини толу джыл эм азы бла. Уллу малладан ненча адам къошулады юлюшге? Къой мал, эчки мал бир юйюрден бир мал бир юйюргеди. Тууар мал бла тюеге джети къауум къошулургъа боллукъла. Не да андан аз болса да неме джокъду. Эм кёбю джети. Алай а экеулен, ючеулен, не да джангыз адам кеси саулай тууарны къурман этеме десе да, барды эркинлик, алай а джети адам къошулургъа болады. Ол джети адамны да барысыны да иннети къурман малгъа болургъа керекди. Аланы ичинде бири иннети терс болса, меннге къурман этмейме, меннге джангыз эт керекди десе, барыныкъы да къабыл болмай къаллыкъды. Ачыкъ эсе аны иннети. Джашыртын этсе, Аллах айтса, аны ючюн немеси джокъду. Алай а ачыкъ да, мен да къошулайым, алай а меннге къуру эт керекди, мен къурман этмейме десе, барыныкъы да къабыл боллукъду ол заманда. Барысы да иннети. Казбек хаджи, энди бу къурман мал сюрюуюнгден сайланыб, ариуу, игиси, айбаты этилирге керекди деб, ол айтылады. Алай болса да, кими къулагъын энейди, кими къуйругъун кесед, бютеу малын да, сёзден. Ол джаны бла не зат кемлиги, не зат кемизи болмазгъа керекди къурман малны? Биринчиси, биз, сёз ючюн, юйге бир зат аллыкъ болсакъ, ачха да джыйыб, сакълаб, къараб, иги затын, маджал затын алыргъа кюрешебиз. Алай а къурманнга джетсек, кёб адам, биз кёребиз, туруб, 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 къурман былай джетгенлей чабышад да, сора бир къаууму сорад, эм кючге алыргъа боллукъмуду, гитче мал боллукъмуду, учузурагъы боллукъмуду, ол алай болмазгъа керекди. Сен джылда бир кере Аллахха къурман этесе, уллу къуллукъ этесе, ол къуллукъду, герти Аллахха къуллукъду. Ол себебден ол къалгъан затынг этгенча, ол кюнюнге къараб, эртдерекден къуралыб, ачхангы да джыйыб, не къадар иги мал, ашхы мал, семиз мал, ариу мал алыргъа керексе. Рысхынгы да джый да, алай эт, къурал сен ол кюннге эртдерекден, сакълаб туруб, ол кюннге чабма да. Аллах субханаху тагъаланы аяты келеди. Аллахны бу шартларын сыйламакълыкъ, дейди Аллах Тагъала, ол Аллахны буйрукъларын сыйламакълыкъ, ол Аллахдан къоркъмакълыкъдан, такъуадан, Аллахны сюймекликден, дейди. Магъанасы, сен аны сыйласанг, эртдерекден ол затха къуралгъан этесе, сагъыш этген этесе. Ма бизни 10 кюн, сёз ючюн, Зулхиджа башланнганлай, ашхы ишди деб, неме этиб тебирейбиз да. Къурал, ол кюнден изле, эм кючюк алгъа неме этме да, ары дери къура сен рысхынгдан кесек-кесек. Сёз джокъду, сеннге борч тюйюл эсе, сен садакъа тыйыншлы, закят тыйыншлы адам эсенг, сеннге аллай борчунг джокъ. Алай а сени барды мадарынг бир кесек заманны ичине аны къураргъа да, джарашдырыргъа да, ол себебден эртдерекден къуралыргъа керекбиз. Экинчиси, ну, не къадар ашхы мал, ариу мал алыргъа керек, кюреширге керекбиз. Белгили асхакълыгъы бар эсе, белгили сокъурлугъу бар эсе, белгили сакъатлыгъы, белгили арыкълыгъы бек арыкъ эсе, аллай малны къурман этерге болмайды. Бир кесек алгъаны бла джангы былай сынчыкълаб тебиреген мал эсе, аны боллукъду кесерге. Къулакъ болсун, къуйругъу болсун, кёбюсю тура эсе, аны да кесерге боллукъду. Алай а чорт кесиб, саулай къулагъын кесиб, къулакъларын кесиб, къуйругъун кесиб тура эселе, андан эсе башха мал излесин. Башха мал излесин, иншаллах. Кёбюсю бар эсе, боллукъду кесерге, иншаллах. Бюгюнлюкде энди немеге эркинлик бергенле барла, сёз ючюн, къуйругъун кёбюрек, кёбю кесилгенликге да боллукъду деген. Алай ашхысы, аллай малны излерге керекди. Эм игиси, неси да юсюнде болгъан. Къулагъы да, харсаны да орнунда болгъан иги да, ол иги да. Арбазында мал ёсдюрген, айтыргъа, гитчечиклей, бу къозуну къурман этерме десин да, энеген да этмесин, къуйругъун да кесмесин да, бир джанында къойсун да олтурсун, къурманнга джоралаб. Алайды, алайды, алайды. Энди эн салмагъанлай да, бюгюнлюкде кёб тюрлю мадарла барла малынга белги бериб салыргъа. Юсюне белги салыргъа башха тюрлю мадарла барла. Къайдам, къулагъына сыргъа салалла, неда башха тюрлю зат этелле, чип салалла. Бюгюнлюкде аллай бир зат барды маллагъа этерча. Аны артыкъ къулагъын кесерге, джырыргъа чабадыла. Андан эсе ол затына тиймесе игиди, малы толу болса игиди. Динде болмаса да, миллет адетлерибизде кёбдю да динге къошхан. Аланы бири бу джау ийис этиб чачхан, бири керек тюлдю ол затны этерге дейди, бири энди хоншу-тийреге бир локъум хычын этиб чачханны, аны не зараны барды дейди, сени оюмунг? Энди гъыйыт кюн, ол къурман кюн. Артыкъсыз да сёз джокъду, ашхыды, татлы шуурлу этиб, хоншу-тийреге да чачыб, къонакъгъа да чакъырыб, сыйламакълыкъ. Эм да адам ёлгениме бишириб садакъа чачама десе да, неда саууна, анга да ол затны этерге боллукъду. Алай а бизде барды, ма бюгюн ёлгенлеге, тамбла саулагъа, къайдам, аллай бёлюб-бёлюб бир затла, ол джокъду динде. Ол джокъду. Адам ёлгениме садакъа чачама дей эсе, джылны сау кюн сайын этиб турса да, джокъду анда неме, тыйгъыч. Бар эсе рысхысы, хар кюн сайын да берсин ёлгенлерине садакъа. Ол бишириб береди. Тыйыншлыды деб, кюннге байларгъа джарамайды. Джокъду. Ма кюннге байламакълыкъ джокъду. Ол кюн барды бир-биринги сыйламакълыкъ. Хоншунга ашарыкъгъамы элтесе, юйюнге чакъырыбмы сыйлайса, ол гъыйыт кюн, къууанч кюнню къууанч этмеклик, ол затдан неме джокъду. А именно ол кюн алыб, артыкъ именно ёлгенлериме садакъа берирге керекме деген джокъду. Хар кюн сайын этерге да боллукъду ол затны, алай ол кюннге байламайды. Экинчиси, дагъыда бир адетибиз, къабырлагъа бармакълыкъ. Эртденбла къабырлагъа бармакълыкъ, андан башлайла бизде кюнню. Сени джылны ичинде 365 кюнюнг барды. Ол эки гъыйыт кюнню сайлама да къабырлагъа барыргъа. Къайда, къайсы кюн барама дейсенг да бар. Алай а бизде эртденбла немеден башлаб, къабырлагъа мыдахлыкъ келтирелле джюрегинге къачан да. Къабырлагъа кирсенг, ёлгенинг да эсинге тюшеди. Кесинги алайгъа барлыгъынг да эсинге тюшеди. Сёз джокъду, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханды, къабырлагъа барыгъыз дегенди эр кишилеге. Барыгъыз деген, бизни мазхабда тиширыугъа да барыргъа болады. Ол сизге эсгертир, дейди, къалайгъа келлигигизни. То есть, уллу кёллюлюгюгюзню бир кесек тыяр, дуния, ахыратыгъызны да бир кесек эсгерирсиз, къуру дуниягъа мыллык атыб турмайын. Ары келлигигизге да, ол ахыратыгъызгъа да бир джумуш этейим деб акъылыгъызгъа келир, эсигизге келир. Эм да къабырлагъа бармакълыкъны магъанасы олду, ёлгенинге бир тилек этерсе, эм да кесинг къайры келлигингни эсгерирсе. Ол эки затды. Сора сен бу гъыйыт кюнюнгю, къууанч кюнню ол затдан башлама да, ол кюнюнгю къууанч эт, къайда башха кюн къабырлагъа барама дей эсенг, бар. Анда да тыйгъыч джокъду, алхамдулиллах, адеби бла бара эсенг. Къайдам, алайгъа барыб, къычырыкъ-сыйыт этиб, сарнаб, керексиз сёзлени сёлешиб, къабырлагъа къапланыб, ойсураб, кёб зат кёребиз да, имамла, кёб зат кёребиз. Алай джарамайды. Аллай адамгъа вообще къабырлагъа барыргъа да болмайды. Кесин тыялмай алай этген адамгъа къабырлагъа барыргъа болмайды. Бара эсе. Тиширыугъа барыргъа дурусмуду къабырлагъа? Болады, Абу Ханифа мазхабда, бизни мазхабда тиширыугъа барыргъа болады, алай а ма анча айтама. Адеби бла барыргъа эсе. Алай болмаз. Ненча къат кийинирге керекди? Келмейди, аллай бир къат, былай бир къат деб, бизде джети къат дейле, алай тюйюлдю. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам заманында бир къат кийимни да кючден тапханла. Джарлылыкъ болгъан, кёб адамны кёбюсюнде джарлы болгъанла. Бир къат кийимни да кючден тапханла, джети къат къоя эсенг. Аллай зат джокъду. Кирсиз болуб, абдез алыб. Хо. Аууратларын джабыб, толу тыйыншлысыча кийиниб, ол халда барыргъа керекди барса, эм да адам джыйылмагъан заманда. Тиширыу бара эсе, адам болмагъан заманда, джыйылмагъан заманда кесини бир адамын алды да барды да, ол ёлгенини, анга бир тилек да этди, джокълады, бир тилек да этди, кесини да келлигин да эсгерди да къайтды. Ол халда. Алай а миллет джыйылгъан заманда алайгъа тыйыншлы тюлдю тиширыулагъа барыргъа. Алай тюйюлдю. Къууанч анда тюлдю. Къууанч къабырла этилмейди, къууанч башха джерде этиледи. Сора ол кюнню ол затдан башламазгъа керекди. Казбек хаджи, аны ма бусагъатда джангы айта башлагъанла, ма ол оюмну. Къууанч этилирге керек деб, ол къабырлагъа баргъан адетни ол кюнден башха кюн дейле башласа, къабырланы джокълагъаны аз этиб, неда джокълагъанны къоюб олтурурламы джамагъат? Ангыладым. Мен сени айтханынгы ангыладым. Биринчиси, энди имам болсанг, къартла бла да кёб айланаса, мен имам болгъанлы бола бор бир 15 джыл, къайдам, Джёгетей аягъында болгъанымда, андан сора анда болгъанымда, бир 15-20 джыл мен имамчылыкъда айланнганлы, кёб тюрлю къартла бла олтураса, къайдам, ёлгенде, артыкъсыз да къартла бла кёб олтураса, энди кёб къартыбыз да кетдиле, алгъыннгы къартларыбыз бар элле. Ала айта элле, бу затны башланнганы СССР болгъанда, джокъ эди эркинлик межгитде джыйылыргъа къурман кюн, гъыйыт кюн. Межгитде джыйылыргъа, бир-биринге джюрюб къууанч этерге, алай эркинлик джокъ эди. Джангыз бар эди эркинлик къабырлагъа барыргъа. Къабырлагъа барыргъа. И ол къуру бизде тюл эди, христианда да алай эди. Ала да родительский день деп, башха деп, ала да Къуранда джыйыла эдиле, алагъа да джокъ эди эркинлик аллай къууанч кюнледе уллу немеле этерге. Аны бла имамла ол халда, ол заманны имамлары, азы бла хоть былай бир хайыры болур деп, ары джыйып тебрегенле миллет, ары джыйылып, ол кюн ары баргъан, алайгъа тюбеген, алайда неме этген, аны бла ол затха байланып къалгъан. Алай а, атеизмни джылларында. Хо, атеизмни джылларында, андан келген, къалып кетгенди бу. Ансы алай этип турмагъанла, бизникиле да алгъын бурун алай болмагъан. Но бу атеизм заманда башха тюрлю джыйылыргъа къоймагъанла. Аны ючюннге, къайдам, ёлгенинги эсгеририк болса да, алгъын къуру къабырлада бара эди. Бир-бир юйюне келип Къуран окъугъан джокъ эди. Къуран окъургъа пенделеге джангыз къабырлада эркинлик бар эди. Хар къабырлада, мен да сабий болуп да эсимдеди, гитче юйчюк къабырлада, къартла мор лампала бла, сууукъда да тонланы кийип, къышда, къайдам, ёлгеннге бир джукъ окъуйбуз десек, ары барып анда окъуй эдиле. Алай эте эдиле. Аллай бир къыт заманла эдиле, къыйын заманла эдиле. Андан къалып кетгенди бу неме этген. Алай а ёлгенин къуру ол къууанч кюн джокълай эсе адам, ол адамгъа джокъламайды сора ол ёлгенин. Ол алайсыз да джокъламайды ёлгенин. Къуру ол кюн бара эсе ол алайгъа, адамладан уялырма деп, къабырын да къуру ол кюн джарашдырып, ол кюннге деп джарашдырады. Баргъаны да къуру ол кюн кёрюне эсе, ол ёлгенин алайсыз да джокъламайды, ол ол кюн субайлыкъгъа келеди. Миллетге кёргюзтюрге келеди кесин. Алай джарамайды. Ёлгенибизни къачан да эсгериучюбюз биз. Миллетибиз общий. Алай а бюгюнлюкде керти да, ма, сен айтханча, къуру ол кюн неме этген болуп къалгъанды. Ансы ёлгенибизни эсгерирге ёчбюз. Аллахдан тилерге да, къабыргъа барыргъа да, тазаларгъа да, ну, байланып къалгъанды. Бу кюннге байланып къалгъанды. Ол эки кюнден сора кёп адам къабырын джокъламай тебрегенди. Бюгюн алай болмазгъа керекбиз. Ол кюннге байламазгъа керекбиз. Казбек хаджи, хаджиликге барыргъа хисап бармыды быйыл? Бармыды? Хаджиликге, Аллах айтса, ма, кетдиле. Кёп джашыбыз джандалла. Кимлери Меккада, кимлери Мединада джыйылгъанла, Аллахха шукурла, къууанып. Бу эки джылда биринчи кере бардыла. Хо, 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 мадар болмайын. Ну, кёпдюле, Аллахха шукурла, Малкъардан да бар, бизден да бар, андан ары джанындан кетген джашла бар, бу джанындан кетген джашла бар, бир талай барла. Аллахха шукурла, бир талай джашыбыз кетгенди. Джол усталыкъ этген къайсы болду быйыл? Джетул хаджи, бизден Джетул хаджи, Казим хаджи, Джетул хаджи. Аллахха шукурла, аллай джашларыбыз болгъанларына Аллахха шукурла. Джол уста, кеслери да устала, ол юйреннген да этгенле да, орусла айтханлай, профессионалла, бек ашхы, бек неме, малкъар къарнашларыбыз да, бизникиле да, Аллахха шукурла, разы этелле, Аллахны разылыгъын тапсынла, кюрешелле. Кеслерини къарыулары бла джыйылгъанла, огъесе бу джол киши болушхан болгъанмыды, былай бир талай адам чыкъгъан? Ой, талай болушхан билмейме. Кимге болса да бир джангыз адамгъа болушханла, иерге излегенле болгъандыла, а былай алгъынча, былай бир талай адамгъа. Да энди ма ол къадар заманны ётдю. Быйыл биринчи кере мадар болады да, хар зат былай орнуна келип, мындан ары былай тынчлыкъ болса, Аллахха шукурла, быйыл берди мадар. Былай болса, энди, къайдам, мадарлары, болумлары болгъан джашларыбыз да къарарыкъ болурла. Аллах айтса, джыл сайын да къарап тура эдиле алгъын, энтда да, Аллах айтса. Аллаху Тагъала къууанч бла барып, къууанч бла къайтыргъа буюрсун. Амин, Аллах. Хаджиликге кетген адамларыбызгъа да, ахлуларыбызгъа да. Амин, Аллах. Бу Къурман бла байламлы муслиман джамагъатха алгъыш сёзюнг. Биринчиси, алгъышлайма барыгъызны да, хар муслиманны да, болгъан муслиманны да алгъышлайма бу сыйлы байрам бла, эм уллу сыйлы байрам, муслиман адамны байрамлары. Эм да тилейме Аллахдан барыбызгъа да саулукъ, иман, ашхылыкъла, эки дунияны да ашхылыкъларын барыбызгъа да тилейме. Аллаху Тагъаладан тилейме, хар аурудан да, ауругъанларыбызгъа хар аурудан да сау болургъа. Эм да Аллаху Тагъаладан тилейме, хар инджилиую болгъан инджилиулеринден къутулургъа. Эм да Аллахдан тилейме, барыбызгъа да тюзюнгю билим да, эм да тюз джол бла бармакълыкъ. Аллах кеси тюзетмесе, Аллах тюз джол бла элтмесе, джангылмазлыкъ киши да джокъду. Хар намазда да тилейбиз, «Ихдина сираталь мустакъим» деб, «Эй Аллахым, элт бизни тюз джол бла, хакъ джол бла», деб тилейбиз да, Аллахдан тилейме, бизни тюз джол бла элтиб, кеси разы болгъан къулларына тенг этиб, бизни да аладан этиб, ахырыбыз ашхылыкъда, джандетде тюберге барыбызгъа да Аллах насыб берсин. Къуранда аят келеди. Аллах субханаху уа тагъала киргизтирикме, дейди, аланы ахлулары бла бирге джандетге, дейди. Тюзюнгю джашаргъа кюрешгенлени бу дунияда бир-бирден айырылмай мадар джокъду. Тюбетирикме анда, дейди. Анда юйюрюгюз бла бирге джыярыкъма джандетге, дейди. Ата-ана, балаларына тюбеб, барысын да бирге джыярыкъма, дейди. Андан сора дагъыда бир джерде алай айтылады, джандетге киргенден сора да ата-ана джандетни мийигинде болуб базласа, энишде болса, энгишгеде болса, дейди, ата-ананы разы этер ючюн балаларын джандетни мийик дараджаларына чыгъарырыкъ, дейди. Ата-ананы разылыгъын аллай бир ашхыды, мийикди. Эм да Аллах насып берсин, джаш тёлюбюз да ата-ананы хакълыгъын да ангылап, аланы алларында борчларын да ангылап, ата-ананы ыразылыгъын табаргъа. Эм тынч джол джандетге ата-ананы ыразылыгъы бла. Эм тынч джол. Эм тынч джол. Аны ючюннге уллу садакъала берирге керек тюл, аны ючюннге узакъ джоллагъа чыгъаргъа керек тюл, аны ючюннге, къайдам, джанынгы, санынгы къайда болса да джояргъа керек тюл. Ата-ананы ыразылыгъын тапсанг, эм тынч джол джандетге. Аллах насып берсин ата-анала, балалары бир-бирин ангылап, тюзюнгю джашаргъа. Эм да Аллахдан тилейбиз эки дунияны да ашхылыкъларын барыбызгъа да. Аллах иман берсин. Амин, Аллах. Аллах разы болсун. Сау болугъуз келип хапар айтханыгъызгъа. Аллах разы болсун. Келир заманнга Аллах къууанч берсин. Амин, Аллах. Биргелей барыбызны да. Амин, Аллах. Сиз Архызны имамы бла, Ёртенлени Казбек хаджи бла ушагъыбызгъа тынгыладыгъыз. Энди Къарачай-Алан халкъ бирлешликни Гитче Къарачай район бёлюмюню тамадасы бла, Байчораланы Мурат бла ушагъыбызгъа тынгылагъыз. Мурат, хар элни къой союуу башха дегенлей, динибиз бир болгъанлыкъгъа, билип-билмей да джангылычла джиберип къоябыз, терс атламла этип къоябыз. Сиз районда къурман этиуню джорукълары толу сакъланамыла? Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Кюнюнг ашхы болсун, Салима. Муну юсюнден айтырым, неден сыйлы къурманыбыз келе турады. Аллах къууанчла келтирип, къууанчла кетерге алай буюрсун. Къуру иги затны айтып турсакъ, Салима, бир-бирибизни махтап тургъандан хайыр боллукъ тюлдю. Неме затларыбызны да айтмасакъ, чийсирек затларыбызны, бедиш айтхандан Аллах сакъласын. Барды ма алай къурман кюнледе бир-бирлени иманлары къарыусузуракъ болуп эте болурла. Къурманлыкъгъа неме этген къойланы багъаларын кётюрген этелле ол кюнледе. Ол динде да, къарачайлылыкъгъа да келишмеген зат болурму? Не къадар сууап алыргъа, ол къадар, мени акъылыма айт, ол къадар тюшюрюрге керекди ол кюн къойну багъасын да. Къайдам, къарыусузуракъ адамгъа, ненча адам барды ма болушуп тургъанла, къайдам, алып бергенлени да таныйма джашланы. Ол адам къарыусуз джашайды деп, кеслери алып юйлерине ийгенле да. Ма аладан юлгю алыргъа керекди, ол адамлагъа болушханладан. Сора дагъыда айтырым неди? Ма бусагъатда бу къурман къойну кесгенден сора баш аякъны атып къоялла. Бизде баш уллу тамадагъа салынып тургъан, ёмюрюбюз, билесиз да, баш джартыны да неме этип, уютуп, баш этип, 100 къой кесиле эсе, бешиси, 10-усу башын, аягъын уютуп хайырланалла, къалгъанла атып къоялла, ол бир толу гюнахды. Къурманынгы сууабы ма ол гюнахны джабып къоярыкъ болурму деп кёлюме алай келеди. Алай атып къоймайын, эринип, къайдам, джарлы барды, межгитле барды, немеле барды. Кеслери ариулап, биширип этмей эселе да, былайда, къайдам, межгитде соруп, баш этип, аллай адамлагъа бергени сууабы иги болур эди. Баш аякъны атхан ол, сагъыш этигиз, уллу адетибизни атханча бир зат. Адетни биз къорамагъанбыз да, адетни не Къоркъмазлары, не Байчоралары, не, къайдам, Мижалары, не Баттылары къорамагъанла. Адетни миллетибиз джылла бла суу орнун айыргъанча аллай замандан келип тургъанды. Сора бюгюнлюкде биз алып адетни кесебиз да джартысын, эм неме, сыйлы джерин атабыз да, сора кесибизни муслиманлагъа санайбыз. Аны айтханым ол затха. Ол уллу кёллюкге да санала болур. Уллу кёллюкге да санала болур ол, мен билип, эринчеклик, сора тарихинге, адетинге, намысынга бойсунмагъанлыкъ, сый бермегенлик. Сора былайда гюнахыбыз сууабыбыздан кёп болуп къалыр деп къоркъгъандан аны да айтама. Манга бир эс бёлселе, бир иги боллукъ эди. Сора ма уллу кёллюк дегенигизни юсюнден джаш тёлюге айтыргъа излейме эм да бек. Салымлашханны юсюнден. Биринчи салымлашханны сууабы, ма соругъуз, дин ахлу джашларыбыз да, имамларыбыз да айтырыкъла, къаллай уллу сууабы барды. Бир толу сууабы барды аны. Бир джыл эртдерек тыш къралгъа, Швейцариягъа баргъан эдик. Сора былай, ма бизни Тебердибизге ушагъан бир гитче шахарчыкъда тургъан эдик талай заманны. Солургъа да, былай тёгерекге да къараргъа деп. Сора ма алайда ётген адам, къарты, джашы, барысы салымлашып бара элле. Немесле салымлаша элле, анда алайыракъ сёлешелле дей элле. Биринчи былай сюелип тургъанлайыкъгъа, къатыбыздан ётюп бара туруп, къарт къатын чыгъып, ышарып, бери айланып, салымлашады да, «Guten Morgen» деген эди. Сора былай нёгерим илгеннген да этген эди. Сора хар бири да алай этип, ётгенлерин неме этип, къарап былай. Да муслиманла тюлмюле была сора? Быллай неме адамла. Быллай халиси болгъан. Халиси болгъанла. Муслиман ма былай, биз ма былай болургъа керекбиз да деп, ол нёгерим сейирсиннген этген эди. Ол аланы немеликлерине, джумушакълыкъларына, ол ышарып, былай хар бири джууугъун кёргенча. Бизде сууукъ бетлиле кесек, энди адамланы къайгъылары да, немелери да кёп болур. Ну, дагъыда бир-биринге джарыкъ бетден къарап, джарыкъ салам берген, танышынг болсун, танышынг болмасын, ол исламда да уллу немелик, суннады. Аны да бир эслерине салайым дейме. Сора дагъыда джаратмагъан затым, джаратмагъанча тюл, былай унутуп барабыз. Биз тиширыу бла, мен кесими да танып, менден тамадалагъа да соргъанма, кюн ашхы берейик. Эр кишиге саламын берейик, салам алейкум деп. А тиширыугъа кюн ашхы болсун, кюнюнг ашхы болсун, эртденинг ашхы болсун деп. Бусагъатда кёбюсюне салам алейкум. Хо. Алейкум салам деп саламлашалла эр киши, тиширыу да. Вот, эр кишиле, ну, айтама да, ну, биз заманда алай тюл эди. Айтханым, унутмайыкъ немебизни. Салам алейкум дегенден ары болмай эсенг да, ол кюн ашхыны берген ючюн артыкъ сууаплыкъ къошулмаса, къорарыкъ тюлдю. Аны айтханым, тилибиз да унутулмаз, адетибиз да. Бизде алай ол адет келип тургъан. Энтда юренилмейме мен, сёз ючюн. Бир джаш тиширыу салам алейкум десе меннге, былай юренип бошаялмайма. Аны айтханым, кюн ашхы берген ючюн да, эртде замандача, чыртдан да аны сууабы болмаса, айыбы болмаз деп кёлюме келеди. Биринчи тиширыу болмайын, эр киши салам берирге керекди да, кюн ашхы эр киши берирге керекди. Алайды. Тиширыудан алгъа. Алайды. Энди аны айтханым, унутмасакъ адетибизни, намысыбызны, тилибизни. Аллах къалай айтады? Керти муслиманлы, орусчадан кёчюрейим, керти муслиманлы олду, добронравный дейле, джарыкъ бетли, къылыгъы да, халиси да, иши да, джумушу да башхагъа зарауатлыкъ салмагъан, къыйынлыкъ келтирмеген. Аны айтханым, Аллах сакъласын къыйынлыкъладан. Къурман да келген, Къурман да къууанчла келсин. Аллах тутхан ишигизден барыгъызны да къууандырсын. Не зат дууала этерик эсегиз да, не зат дууала бюгюннге дери этилген эсе да муслиман миллетлеге, аны ичинде да айырылып бизни миллетибизге, къарачай-малкъар. Кёлюме алай келеди. Бизден джумушакъ, бизден джюреги диннге айланнган миллет болмаз дегенча. Энди башхаланы сёгюп айтханым тюлдю. Ну, былай къарап айланама да, былай бизни къаныбызда да бар ма бу диннге немебиз, сюймеклигибиз. Аны айтханым, не дууа эте эсегиз да, юйюгюзге да, миллетге да, Аллах къабыл этсин барысы да дууаларыгъызны. Аллах сакъласын миллетибизни да, саулай муслиман дунияны да. Бу къралда баргъан къайгъы да къысха заманны ичинде бошалып, сау-эсен джашларыбыз юйге джыйылыр насыбын да Аллах берсин. Аллах къабыл этсин къурманыгъызны да. Амин. Сау болугъуз. Сыйлы джамагъат, муну бла биз «Иманлы болугъуз» деп аталгъан бериуюбюзню бошайбыз. Бу къурманыбызгъа да, келир къурманыбызгъа да сау-эсен джетерге Аллах буюрсун. Иманлы болугъуз.